PKB ingdeng 105 kechok asengkan Hamren Mission Area along ningkan isi ameipi kepaman pon. Chinthong Youth Development Committee lapen Karbi Honghari Aro Amei ahin pen Karbi Sengkan Kimi katalon pon. Ex UPLA, ex KNLF lapen UDFD atum kachetong rap ajai mek kepado pon. Bires Terang Bangalore along kachingkoi ajok si kachelangji aphan kerap kachohang. Thangthang niphai 2 arni Hamren Mission Area along Puta Karbi Baptist Association mate thihek pen PKB ingdeng 105 kechok ningkan isi ameipi kepaman pon. Missional Church mate ketoi amondoli pu athepi enponsi PKB ningkan isi ameipi pangcheng pon. Bangso amei nithom angbong mesen pen keja pon linji atum lake Kuru Edwinson Ingti, BD abarim kongchunbang, KABC Abu Kro kongchunbang PKBA, Lumtaso Ingti Kathar Project Coordinator, CBCNEI, lapen Sar Rajeshwar Bey amephu PKBA. Alanglitum pensi kecheng pen kejut arni anta me mesen pen rat aphan Arnam alam pen chenglok birta keme heihui anta than pon ikpo. Hamren pen Rostam Ingti nangkelo birta, Malong News. Pini ke PKB ningkan 105 ningkan lo. Lapen chundedet nangji la star nam kanghon pen chundetlo. Lapen ladak Mission Center along netum aningkanvang ta lason amei, mane, ningkan isi amei ke daksi doverpo. Lapen nelitum non kemang pon ke ladak isi kedung, mane prai room thomkep bak guest house kekimji aphan si proposal do. Lalo lapen sonni abang ke nelitum ha Diphu town along, center point along mane nelitum PKBA house pu kekimji isi proposal do. Nelitum non akemang la hini thedung do. Lapen next ke nelitum dak permanent, ningkan isi amei permanent kedoji aphan, amondoli ta permanent camp kekimji aphan nelitum kachesik pon do, lasi mo 25, 26, 27 malom ke dak permanent camp along do pon wakol ba ningkanvang daksi, la ningkan isi amei ke PKBA so ke daksi do pon bompo. Area wise mane total to daban report ke, 600 to 700 amonit penap kachetong do. Penap ningthelo penap kan suri above this prai 2000 ba 2500 bak amonit penap chetong ta thai. Pining main theme ke-en pon ke ko-an? Main theme ke nelitum ke pining ke missional. Church missional ko. Mane ketoi amondoli alam si athepi ke-en pon. Pu alangli ke Rajeshwar Bey nelitum a president lo. Lapen alangli nelitum aphan than pachinilo. Pini Puta Karbi Baptist Association a flag ke pirthe adang along ta pini ledun tanglo. World Christian Baptist Alliance along ta nelitum a flag non ingjar dun bomlo. Lasi nelitum ning arongpik, Arnam nelitum aphan inghon-o lapen nelitum aphan karjong pen keja nelitum. Nijang Karbi Anglong lakha kethom Chinthong constituency keparlo Long-e Lobui Tamhidi pathu aklam along CYDC Karbi Honghari Aro Amei lapen Long-e Lobui Aro Rong phli arat chingrumsi Karbi Sengkan Kimi katalon pon. Adap apor malom Karbi Honghari Aro Amei ameiphu Sabura Teron ahin pen aron barim alama ingthur pon. Lapen Sipson Senar President CYDC alama ingthur ponsi puthot ason ason kejui kepathu bi pon. Bangso along aluhi aman pen Chinthong MAC Abhijit Kro lapen Chinthong Rong Arak apinpo lapen Chinthong along pen Advocate Monjir Tissopi tame chetongdunsi mesen pen jaimek pachun pon. Chinthong pen Longki Bey nangkepali abirta, Malong News. To pini Thangthang tarik 1, 2024 aningkan pini dak Tamhidi pathu aklam Long-e Lobui along ilitum CYDC mate Chinthong Youth Development Committee lapen Karbi Honghari Long-e Lobui Aro Amei pen ilitum songni pathi pi ponsi Karbi Sengkan Kimi talon ponlo. Pi apotsi labangso Karbi Sengkan Kimi talon pon nangkok ma pu pulo tangte ilitum Karbi ta elam eki pen chenglok pen deng sumpot choklim akhei. Lasi isi identity do nangji pulote pini labangso Sengkan Kimi katalon ta isi Karbi aphan isi identity mate angthek lo. Lasi damtang aningkan seme Chinthong along seme Karbi Sengkan Kimi katalon pon bang ingkre pangkre lo mate kom hek si thekdam long. Lasi non abangke ilitum Karbi sengkan kami katalon abangke Chinthong along tame itum penang an abangke arongtin mate alongtin si katalon si thekdam long. Lasi labangke mepiklo. Lasi ansosi itum Karbi arat aphan same itum Chinthong pen ta isi identity pen ta isi angthek abang paklanglo. Pini ason son Karbi sengkan kimi katalon pon abangke mepiklo pusi neli pen same, mate neli CYTC maiphu pen same choro ponlo. Dak Longle Lobui Tamhidi pathu aklam along nelitum la Chinthong CYDC lapen nelitum dak Longle Lobui Karbi Honghari aro amei nelitum pangrum, nelitum banghini mate chepangrumpet pen nelitum kedo inangkok athepi lahelo. Nelitum Karbi akhei atum hako penta aron dokok, Thangthang ritlang pu pini ke Thangthang niphai isi lo. Lasi ilitum Karbi akhei atum ta hako penta la Thangthang ritlang puchot lapen arni hok hipo lapen ke rit ta chechamche lapen ke kachingki chethan ta avedet titi, lasi chingki chethan ilonang lapen ke kachepangrum ya, isi kachepangrum pulo tangte a-committee donangji pusi alanglitum la Chinthong Youth Committee atum la CYDC lapen nelitum la Honghari, Karbi Honghari aro amei Longle Lobui pen nelitum chingvai chekroi pensi nelitum bi-ilo lapen rat nelitum chepangrumlo, ladak rong throk arat nelitum chepangrumsi nelitum laso a-program abang nelitum pa-success pon-iklo. Nijang Karbi Anglong lakha isi Duar Amla constituency along kedo Arlong Kindu picnic spot along song thom mate ex UPLA, ex KNLF lapen UDFD atum chelangpet pen get together ajaimek padopon. Bangso ajaimek along aluhi aman pen Nikunjo Kathar ex independent candidate lakha isi Duar Amla constituency, Manik Ingti, Boronson Teron, Rong Asar Longsing Teron lapen habe pinpo pen chenglok ke-ongdung atum chetongdun rinti. Sonsi non aphrang kevangjilang arni sitame rat apharman keklem ponji lapen rat chari asong sitame klem pon thuji lang pusi Nikunjo Ingti Kathar ahin pen pherangke athengno lamthe chepaklang pon. Vothatlangso pen Khorsing Teron nangkepale abirta, Malong News. Ilitum pini dak kachingrum pon nangkok abangke lasonlo. Itum pensi kedamtang 1 tarik ke Karbi ningkan kimi le mati di. Lasi nelitum ex UPLA, ex KNLF lapen la aphrang independent keklem a-group an mane chingvailo. Lasi ningkan kimi palon dun na, biar le. Lasi 1 tarik arni abang arong kaprek kaprek ta methang methang arong ta sob program dorep, lasi 1 tarik arni abang un-edetlo, lasi pini si nelitum abangke Karbi ningkan kimi pu hisap pen la isi get together. Nelitum la ex UPLA, ex KNLF lapen la independent group an chingrumsi pini nelitum labangso program abang arrange. Non aphrang kopi advice si kepi kangtung? Kevangjilang arni sitame ningkan kimi aphuthak abangke Karbi arat abang kadokave ta chinilo. Karbi arat abangke chini thansi joklo lo. Tame kaprek kaprek akhei atum aphanta neli ahin pen mate pini media through pen sitame mate kaprek kaprek a-Karbi atum sitame bang aso mate bang akhei aphan sita Karbi ningkan kimi pu abangke pachini pon nangkokpo, neli ahin pen chenglok kadokave arat atum tame sonsi pachini pon, sonsi Karbi ningkan kimi ta chethang dunpo isi alam. Non la all world lo mate New Year 1 January ke angton chethang plup asonsi Karbi New Year pachethang pon nangpo la. Labangso asong amen ma ka? Nelitum pini labangso a-program along kapatirpi pon lake nelitum ex UPLA lapen ex KNLF lapen la independent a-group kethom a-group chingrumsi nelitum labangso program abang patirpi pon. Labang pu Nijang Karbi Anglong det ma mate pupu chingrumpet pen lo? Actually nelitum Nijang Karbi Anglong det puta pudamde mate East West puta pudamde. Mane actually abangke nelitum kedamtang election ahut tame nelitum lasonlo je neli ke kedamtang independent athurdunlo mati di. Amatsi halaso det pen nelitum kachingki kachethan kachetong long ason abangke avedetlo. Amatsi non la ningkan kimi pu amen amatsi nelitum la Duar Amla along ex cadres, ex KNLF, ex UPLA lapen la independent along klemrappet a-group an mane chingrumsi nelitum labangso program pini kedengpo. Labangke East West puta pudamde mate kachethak ka-divide pu ya ta ledamde dak abangke mane future tame neli election kethurdunji mane politics along planning dobom lang ajoine si neli ladak neli methang homosti lo, neli methang arat aphan mane chetongte loi pen isi anisan choraphui pu ya abang labangke mane East West pu alam ta ledamde. Keduk kesung lapen ahem kechelongle ajok an e-om kechelongji aphan kedamtang chiklo jonthom aphrang Dikajan Biswanath asor Bires Terang Bangalore along an sai chongdatdunlo. Bonta me alangli sai chongdatbom along kachingkoi ajok tongsekot pen alangliphan Bangalore City Hospital alongsi keso langponlo. Bonta irui pardet aphi ta keso kememedet ajok dihin kaduri pen puthot keso kechelangthuji aphan kasiksak thektiklo. Alangli hem pusita alangli po bangso pirthe pen avelo. Lapen alangli pai kajek tokbipi sitame amek kavedet ajok thangta asopo aphan kerapdunji ajakong chelongledetlo. Lasi kethe keding mate Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan nerap thap pusi asarpi pen pen choningri padikrim pon. Alangliphan birta ke-enji aphan bangso number along humri iknon 9394634491. Lapen kerap kapele nangji adim lake Bank SBI Branch Biswanath Chariali, account holder name Jina Timungpi, account number 34099732131, CIF number 87612005996, IFSC SBIN0002026. News Desk Report, Malong News. Lapen alangli mane lam ningje un-edetlo. Lasi alangli han jinso memeviklo. Lasi Karbi Anglong kethe keding atum aphan sitame choningri abangke lapu helo. Lasi nanglitum ning aklong pen mathathipsi bangso amonit aphan ajat pen abidi sita hem nangpachele longji aphan mathadun tha. Lasi nelitum ta alam abangke dak choklem chodam abang katora abangke lalo alangphan rana rong pulote nelitum ta duty mate thangnat apoisa ta longdedetpo. Lasi nelitum neli abang ta jo non alang along kacherapdun lapu-anlo. Thangnat neli ta ne duty ta chedam longlepin, jat longlepinlo. Lasi nanglitum prapjin pen alangphan ning. Dom neli Biswanath Chariali Dekajan arong neli. Neli rong ke, neli men ke Kajek Tokbi pu. Neli thema oso haladak Bangalore along accident. Chingthum dam-ik thekthedetlo neli. Nanglitum Karbi Anglong asor kethe keding atum Tuliram Ronghang. Nanglitum nelitum aphan pen nerap-ik tha. Haladak keso chelangbom ta nang, neli thema oso ke, nelitum ko ke pijirun thekthedetlo toka poisa ahin ta. Lasi neli nangchoningri-ikdetlo. Nangli Tuliram Ronghang akethe, ke Karbi Anglong akethe keding atum ik he. Neliphan nerap-ik tha, chevan-ik thekthedetlo. Longle phelang ta ave nelitum ke. Nehem nerit ta ave, ne longle ne phelang avedet apot ke-en nam-ik thekthedetlo, ladak atum aphan ne langpidun tha. Neli nangchoningrilo. Aro neli mane kechevan ta thekthedetlo neli. Nanglitum anchotlo, nanglitum ne, lasi neli hirjume nangchohang nanglitum along. Nangli Tuliram Ronghang akethe, Karbi Anglong akethe atum, nanglitum along neli nangchoningri-ikdetlo. Pini arni an ke, neli rong ke sita, Sonipur Dekajan, Sonipur, Salagati Dekajan nelitum arong ke. Neli lo sarpi lo, sarpi ke neli men Kajek Tokbi. Sitame nanglitum nangchoningrilo, chevan-ik thekthedetlo. Karbi Anglong akethe keding atum. Ne vanpik tha, anat accident. Neli sopo. Amen ke. Nanglitum kelangbom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.